Hey guys, kauntang nangka guys. Guys. Manilang nangka diri guys. Nangka sa Nueva Vizcaya no. So may nahinog naman pod. Parang isaw. Tanyo na. Na. Guys. Dira to ni kuha guys no. So may nahingga naman pod guys. So diri ilang nangka guys lain. Kay dugay kay mahinog labi nagting init. Di ka kapilaw hinog diri guys. Malata na lang sa punuan pero imong abrihan hilaw na gyapon karon guys kay ulanan man nahinog na ni siyang punuan so gisaka to ni no duha na ni ka bisis na to guys gisaka so nauna na tong pagsaka ani nga nangka guys hilaw pa pero karon ikaduha na to saka timingan gid guys hinog so nakakaon na punta. So katunga ni guys gihatag na to sa tag-iya para makatilaw po sila kay diri sila guys mahal kay ni guys ginabakal ni diri guys ginabakal